Diddordebau, hobbies. Be wyt ti'n hoffi wneud yn dy amser sbâr? Be dach chi'n licio wneud yn eich amser sbâr? Dwi'n licio cerdded, dwi'n licio siopa, dwi'n licio cadw'n heini, dwi'n licio chwarae gitâr. Dwi'n licio chwarae ar y cyfrifiadur, dwi'n licio rhedeg, dwi'n licio cerdded y ci, dwi'n licio bwyta allan, dwi'n licio canu. Wyt ti'n licio gwrando ar gerddoriaeth? Dach chi'n licio gwrando ar gerddoriaeth? Ydw, dwi'n licio gwrando ar gerddoriaeth. Nag ydw, dwi ddim yn licio gwrando ar gerddoriaeth. Be mae o'n licio wneud yn ei amser sbâr? Be mae hi'n licio wneud yn ei hamser sbâr? Mae o'n licio dawnsio. Dydy o ddim yn licio dawnsio. Mae hi'n licio dawnsio. Dydy hi ddim yn licio dawnsio. Created using Powtoon.